Dalam kehidupan sehari-hari, kita sebagai manusia tidak luput dari salah dan dosa. Untuk setiap perbuatan, perkataan, dan tingkah laku sering terjadi kesalahan. Tetapi kesalahan ini masih bisa diperbaiki dengan memberikan pelajaran sumbang duo baleh. Sebagai masyarakat Minangkabau, pelajaran sumbang duo baleh ini harus diterapkan di masyarakat yang berdasarkan kepada adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Adapun tema kali ini, kehidupan sehari-hari dalam bermasyarakat dengan judul Etek Nan Tatuduah. Adapun para pemain sumbang duo baleh, yaitu Sumbang Tagak, Sumbang Duduak, diperankan oleh Mince, Bundo Ratna, dan Yansa. Sumbang Kato, Sumbang Karajo, diperankan oleh Bundo Arni, Salma, Mince, dan Yansa. Sumbang Jalan dan Sumbang Jawek diperankan oleh Bundo Monalisa dan Bundo Yani. Sumbang Tanyo diperankan oleh Bundo Ratna, Mince, dan Bundo Harmida. Sumbang Pakai dan Sumbang Caliak diperankan oleh Bundo Diah, Bundo Harmidah, Bundo Monalisa, dan Bundo Ratna. Sumbang Kurenah dan Sumbang Diam diperankan oleh Bundo Yani, Bundo Harmidah, Bundo Diah, dan Bundo Arni. Sumbang Makan diperankan oleh Bundo Nurjanah beserta seluruh peserta. Inilah penampilan drama Sumbang Duo Baleh dari Kabupaten Dharmasraya. Selamat menyaksikan. Rami urang mambali bareh, bareh nan untuak ka sidakah, sidakah untuak urang dagang. Kami nan dari Sopan Jaya. Yo, Kacamatan Padang Laweh di Kabupaten Dharmasraya. Bundo, kini tibo di Kota Padang, Desa Malor. Anak urang di Koto Baru nan bajalan yo ka Pitalah, di Padang Panjang basinggahkan. Kini ko kami baru tahu, hati nan gadang, gadang bana di mubes kami dipatamukan. Ondeh, hei, sanak oi. Sairiang balam jo barabah, barabah lalu balam mandi, tabang maraok nan ka sambah. Sairiang salam sarato sambah, sambah lalu salam kumbali, salam kapado dunsanak nan datang. Sambuiklah salam dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat menyaksikan, Bundo-bundo. Ini penontonnya. Nah, ya, penontonnya. Eh, di ma lah Yansa ko, ha? Ditelepon-telepon ndak diangkek, di-SMS ndak lo dibaleh doh, ah. Bunda ni, Bunda kemarin. Sama saya, Bunda. Terima kasih, Bunda. Halo, Yansa. Dima Yansa ko? Urang lah lamo nunggu siko ah. Malam hari, malam ujan lah, nyamuak banyak. Capeklah ka siko yo. Ayolah, takuik urang siko surang mah. Ayo, capek siko yo. Urang tunggu siko ah. Nah, iyolah. Onde. Ari lah galok, lah galam. Mantuak ka ujan ari kini ko mah. Ko musim paujan kini ko, nyamuak banyak. Ko anak gadih awak si Salma mintak tolong ndak ado dapek anak gadih ko. Karajo main handphone, main handphone. Eh, ko awak lah gaek ah. Saruang lah tangga-tangga ah. Ari-ari ente, Bunda. Awak lah lajek itam ko, lajek lah 50 tahun ko. Mato lah kabua. Kaki lah sakik. Eh, sia tu nan tagak di nan kalam? Bantuak kawan Salma bantuaknyo. Eh, dakek stek lu, mato dek lah kabua mah. Eh, Nita siko, Nak. Iyo, Etek. Manga Nita ditagak di nan kalam ko, Nak? Eh, manunggu si Tini, Tek, ado balajar kelompok rencananyo. Eh, sayang. Ko awak anak gadih, tagak di nan kalam tu ndak elok diliek doh, Nak. Ini, beko tajadi apo-apo dek Nita tagak sorang di siko, Nak. Eh, iyo, Etek, nyo santa lai tibo, cek Etek. Yo, capek pulang yo, Nak, yo. Iyo, Etek. Ayolah, Etek ka kadai dulu yo, Nak, yo. Ah, iyo, elok-elok, Etek, yo. Ayo, Nita. Iyo, Tek. Nita, maaf Yansa deh. Yansa tadi ka ATM manta pai maambiak pitih, lamo Nita manunggu. Tantulah iyo lamo, dari tadi urang siko mah, caliak lah lah digigik nyamuak ah. Deh, janlah berang-berang Nita lai, Nita tambah berang tambah rancak nampak Yansa mah. Yansa mah bisa aja. Kama acara kito malam ko lai ko? Makan bakso ko? Di taman. Nah, jadi malam. Di ma awak duduak? Apo di situ? Ah, situ lah, Dak. Siko tarang bana nampak dek urang. Siko, Dak. Jadi. Nita, elok-elok lah duduak tu. Eh, duduak ko mah, Yansa. Apo salah duduak beko? Padusi tu dak elok duduak bantuak tu doh, Nita. Dak rancak dicaliak doh. Turunan lah. Eh, iyolah, banyak nah aturan tu mah. Bilo Nita pai ka pakan? Oh, minggu bisuak. Itu ketua organisasi. Ndeh, ari nan ujan, Nita, lah garimis. Itulah baru duduak siko mah. Tu lah lamo nah tibo tu. Ah, kito pindah tampek lah, dak? Ka ma kito? Ah, ka situ. Ah, lah. Oke, dulu. Indak doh. Indak doh. Iyo. Gagal kito makan bakso malam ko, dak? Iyo, bisuak lah, dak. Wadah, kelompok kapak. Kelompok kapak dia. Yo, sabana paniang indak bakayu ko. Lain pulo paniang indak bapitih. Indak mungkin tunjang ko ka dimasuak ka tungku doh. Eh, alah. Kok kampak lah babaok. Uang lah babaok. Untuang-untuang, alun ditambah kurang kayu tu lai. Dapek juo tok ka kayu api. Oi, Etek, apo yang Etek karajoan ko? Pagi-pagi ko lah mambao kapak sagoda onta ko? Iyo, Nak. etek. Eh, caliaklah dek Yansa tu, apo nan dibuek etek tu. Itulah pagi-pagi mambao kapak sagodang tu, ha? Iyo, etek pai ka ma, etek? Yansa, etek dak ado bakayu di rumah, Yansa, untuak ka batanak. Tu tapaso etek pai ka ladang manabang batang karet mati, ya. Iyo, etek. Tapi itu kan bukan karajo etek. Dak saharusnyo pulo etek nan mangarajo tu doh. Sumbang karajo. Iyo, Yansa. Etek lah biaso, Yansa. Sumbang karajo. Ah, kalau bantuak tu, bialah Yansa tolong etek manabang kayu tu. Kok siko kapak etek tu? Dak diam lah, Yansa. Etek lah biaso mah. Yo, kok model tu nyo, Yansa, iyolah. Makasih banyak ka etek mah. Ah, iyo, etek. Kok siko kapak etek tu? Sigulung iyo dak? Ah, dak usah lah, Tek. Kapak se lah. Ah, iyo, Yansa. Nita, Salma, minta maaf lah ka etek tu lo. Eh, dak lah. Apo salah kami? Tu kami ngecek tu mah. Iyo, etek ko kan labiah tuo daripado Nita jo Salma mah. Dak saharusnyo pulo Nita jo Salma ngecek bantuak tu ka etek tu. Iyo, Yansa. Etek. Kami minta maaf yo, Tek. Nah, iyolah. Sadolah mangecek tu urang tuo dah. Iyo, Tek. Minta maaf yo, kami, Tek. Ah, iyolah, Tek maafkan yo. Etek, nak ka mano lai baliak lai? Etek baliak lai. Yansa lah manolong etek nan cikayu ah. Oh, kalau model itu samo lah kito baliak lai. Ayo, pulang, pulang. Ah, baliak kito. Deh, paneh ari ko leh. Lai ko lah ado si Roy tu di rumah kini ko. Nyo janji jo awak ka pai baralek ah. Oh iyo, cubo ditelepon dulu, ado ndak di rumah ko yo? Deh, kama lah si Siroh. Eh, tingga lo HP. Alah bajanji nak ko mambayia-bayia utang doh. Saminggu, 2 minggu, lah sabulan lah kini. Ado sakik ati den tu, den baru-baru si Siroh tu, eh. Eh, Sa, mano sabalai gageh ko? Sa senggol jatuah barang ni dek Sa. Kalau ni nak eko, ko jalan umum. Emang Uni punyo jalan? Uni tu mangamek-ngamek, tapi jalan tu iyo. Nah, itu dah Uni batanyo, Sa, berang-berang ajo. Kan masa. Si Roy, manga ni? Oh, Mpek si Roy, ado apo Sa, Mpek si Roy, Sa? Oh, iko mah Nia, si Roy ko nak, nyo minjam pitih ka awak. Bajanji sabanta, eh. Awak sampai awak mundur, awak sakolah anak awak. Alun ni bayia kini, awak cari-cari nyo ilang taruih, eh. Oh, Uni ka pai tampek si Roy, bialah Uni yang manyampaian lah. Paralu manyampaian doh, bialah awak sampaian. Indak itu doh, Sa. Malu awak datang ka rumah urang berang-berang. Bialah Uni manyampaian, elok Sa pulang dulu. Iyolah, nomor itu kecek ni, tolong sampaikan si Roy deh. Ah, jadi. Ah, tolong sampaian inyo, Roy. Ado basobok samo si Lisa tadi. Dek ai tu, gageh-gageh, sampai tawa doh, barang den dek nyo. Ah, sampaiannyo dek nyo, atau kecek ai, diam tangan suok atau tangan kida. Tangan suok kan basakik, tangan kida kan narako, kecek. Ah, sampaiannyo pada tu deh. Ah, jadi dek nyo si Roy deh. Sampai nak yo lah sayo. Apo namonyo? Maaf lah, Ni. Ndak sangajo, makasih banyak, Ni. Tolong sampai mana, Ni? Iya, Mas Adi. Ni, Rani. Rani, apa dulu? Sumbang jalan, nah, sabanta ko. Jalan takaja-kaja, talando urang. Iyo. Ko sumbang karajo. Nita badan ko. Tiok ari awak taruih yang marajuan. Mandi sen sempat pagi lai tu nah. Ko sarok lah babubuak di alaman. Si Salma nak gadih wak. Satiok awak mintak suruah Salma, tolonglah, Mak, nak. Eh, baraja pulo Copot jantuang ambo ni. Itulah, nak kini lah model itu. Keceknyo sekolah, kiro di jalan bacewek karajonyo. Payah kini nyo di rumah ni. Iyo ni, awak samo punyo-punyo anak gadih ni. Nyo kan bakawan si Salma tu, samo parangainyo ni, sakik kapalo awak ni. Minta maaf kami ni, pado apo ni mah, pasang uncung itu tadi, minta maaf kami. Iyo ni, samo-samo yo ni. Awak iyo lo, model tu, kalau ado salah-salah awak yang, yo, minta maaf aja. Iyo. Kalau ado sobok, sok sabuik lah, cek. Iyo, ni. Nah, yo, kami pulang yo ni. Mau pulang, Wan? Bacewek atau balaki? Bacewek atau balaki? Sekolah. Oh, sekolah. Bacewek karajo. Mau pulang, Wan? Sekolah. Sekolah lagi bacewek. Deh, manyarentek laki sayang dalam, ha? Deh, cocok jadi bini bupati tu, eh, mana, ha? Cocok lah. Wih, cak awak kiro, ye? Kawin, ai. Ih. Eh, tambah lah bestie ko yo. Tadi eh ditunggu-tunggu. Anu deh tibo-tibo. Alah kepanasan saya. Ah, cubolah telepon cek dulu dah. Halo, Bestie. Di mana kamu? Udah bakarak saya menunggu di sini, ha. Alah luntur pula skincare aku. Ha, iyolah, aku tunggu ya, sebentar lagi ya. Ah, iyolah, Bestie. Assalamualaikum. Neh, nunggu Bestie ko, nunggu Bestie ko tu awak cik ndak. Ya, siko, Bu. Oi, ado apo? Caliak ini, wak caliak dari tadi tu, ha, sia tu. Oh, itu. Itu kan bini Peri tu, yang manyalonan jadi Pak Bupati tu mah. Yang manjadi calon bupati, model itu gaya nak mendekatkan diri ka masyarakat, kan dipilih urang sajo. Nah, kalau jadi bini Pak Bupati, gaya tampun caliak lah. Ah, bupati ini kacamato gadang, ya Allah. Indak samo kacamato. Dia masalah kira, eh. Eh, manga udah ni, Kak? Manga caliak awak kurang karajo kandang ni ko, Mak. Lah masak deh di rumah tadi ko. Sirik bunyi yo. Caliak di mato awak yo. Alun tantu jadi bini Pak Bupati gaya sangi, oi. Eh, pasti lah. Sirik bunyi yo. Manjadi bini indak keluarga, sia nan mamiliah tu. Eh, awas ni, rek, kok tapiliah, Mak. Acilnya jatuah lo, kok tempat pikirannya. Biar aku di sini. Ah. Eh, bisa lah, ya. Ini dek apa tu? Sendal jepit, eh. Tak main. Ih, tak main. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Uni, Uni. Manga uni-uni di tangah jalan ko, malu awak diliek urang banyak. Iko teh ah, urang baduo ko ah, amak-amak ko ah, urang karajo bana ni, awak situ nunggu kawan awak dak? Tadi tunjuak-tunjuak awak. Manga awak nunggu ah, urang karajo awak ko itu. Kami ndak ado mangecek 5.000, banyak Bunda, banyak urang tadi situ mah, indak inyo yang kami tunjuak dah. Oh, indak, ini tunjuak-tunjuak situ tadi ah. Apo indak ni? Eh, Gaya nan tahu. Kok pada aku, jadi yang bupati lah sombong. Cewek. Eh, ndak elok model tu ni. Ah, pulang lah, nanti tu nak masak di rumah. Eh, oh, model-model tu malu awak. Pulang lah dulu yo, biar awak ngecek. Tapi aja, jadi, malu aja kaya aku, apa kata Lisa sayang. Iyo, Bunda. Eh, iyo rancak Lisa mah. Siko lah, siko dulu lah. Eh, apa, Bunda? Nah, rancak ibadah kami. Apalagi kalau Gantilah baju Sa dulu, masa pakai situ. Ayo, gantilah baju dulu, Sa. Ayo, makasih banyak ya, Bundo, atas masukannyo, atas nasihatnyo. Maklumlah, Bundo, zaman kini ko, anak-anak zaman kini ko ndak tahu dek ero, ma yang patuik, ma yang indak ko. Makasih banyak ya, Bundo, ya. Samo-samo, doakan jadilah, Bunda. Amin. Makasih, Bundo. Sama-sama. Banyak, Bundo. Eh, Ni Dia. Kama Ni sore ko, Ni? Pai makan soto lah, sore ko ka tampek rumah Ananda. Iyolah, Ni, jalan sore. Ni, ah, mari lalu. Jangan ah, jo karajo ni lah sore ko, pai makan soto lah ka rumah Ananda. Oh, iyolah, tunggu dulu ya. Bang. Ananda, pesan soto tigo, yang pakai Ananda. Bisik-bisik. Iyo. Nyo batigo kan? Iyo. Bisik-bisik. Eh, Uni, kito batigo kamari, Uni mau tagalak-galak jo baduo, lah lamak dek awak deh, Ni. Ni pasabuikan awak yo. Kami tu ndak nyabuik Ani doh. Ani asyik main HP, yo tu yo. Kami carito sadang viral ni carito tu. Alah, sanging ndak lamak ko renang ni, ko bialah pai wak leh. Udah batal lah baduo, bia awak pulang leh, ndak lamak lah. Ani, yo, carito kami tadi tu, ingin tahu Ani, yo. Lai tahu jo siapo Tek Jun, kan dakek rumah Ani? Tek Jun jo sayua tu. Ah, tu. Iyo, ado apo jo inyo ni? Inyo kan lah baanak gadih. Ah, Etek Jun tu pai pagi, pulang lah malam. Masa ditinggaan anak gadih jo lakinyo tu deh. Nyo ka pasa mangaleh tu yo ndak mungkin dibawa anak gadihnyo doh, Ni. Iyo, nyo ka pasa pai mangaleh anak gadihnyo tu, Ni, yang motor pakai masih kini mah. Ah, apaknyo tu, apak tiri tu mudo lai. Kini caliak ini berita di TV, di HP, macam-macam, yang amak jo kamanakan lah, yang ayah kanduang jo anak kanduang lah. Kini berita tu sampai ka kampuang-kampuang awak kan. Jadi takuik apo tajadi nan indak model tu. Oh iyo, ndak bisa didiaman tu deh, Ni, yo. Ndak ka paga makan tanaman lo beko ndak? Nampak Ni Jun tu bialah sabuikan beko. Nah, iyo beko nampak dek Ni, Ni sabuikan beko Ni tu beko. Tek Jun, Tek Jun. Tek Jun. Tu Tek Jun. Nek Jun, lah pulang ni. Alah. Capek pulang ni. Alah, abih sayua etek ah. Tu bani ado sadia balanjo. Eh, ni yang umi sajo kan, Tek Jun ni lah pulang tu ya. Apo baa soto kito ni? Serang. Ado apo sabananyo? Masih sabuik namo etek ah. Eh, sabuik ya. Ndak lamak etek ah. Ayo, bukan disampaikan ko ni ya. Ah, Ni Jun, iko mani. Ado ka yang disampaikan ka Uni, ka dicarito ka Uni. Ah, iyo. Tapi ndak lah yang kawa bacarito di jalan tu di kadai urang tu, ndak. Elok ka rumah Yani lah, pai makan yo. Beko, apo lo, beko. Buruak lo tajadi, beko malu wak. Ayolah, elok ka rumah. Yo, etek tadi tarang namo-namo etek. Nah, itulah. Ado apo lah ko? Yo, ka rumah, ka rumah, ka rumah ko lah. Iyo, iyo. Iya. Eh, kamari nak, nak makan piak tu. Beko kito kan ado tamu di rumah. Ah, ka mano tu? Siap sedia deh. Beko sudah tu. Latak kue-kue tu dulu, biaya minum. Ya. Nah, sembang makan deh. Nah. Ada ibu yang mana? Ada ibu sini. Mungkin nonton sengok yang nangkok. Ah, yang mana sumbang? Iyo, sumbang ko. Sumbang tagak. Ya. Jangan lupa, lupa, ibu. Itu lupa. Lupa. Ah, gitu. Pasadia nasi, kok disambahkan kito buek ka rumah. Ah, bia urang ka rumah awak makan. Makan. Makan bacapak-capak. Nih, tadi nak katibo. Uni, Uni, capeklah kumpul kito lai. Kito kan diundang bundo. Ado acara adat, kito karajo sumbang duo baleh, kan kito alun paham bana tantang sumbang duo baleh. Aku mambaok anak gadih ambo Salma, Nian mambaok Nita, Elsa, Yansa, ya, siko nak, samo-samo, Pak. Ayo, kito samo-samo tampek dulu, yo. Ibu, awak nak baraja lo sumbang duo baleh tu. Oh, iyo. Yolah, samo-samo kito, yo. Yo. Assalamualaikum, Bundo. Waalaikumsalam. Onde lai jadi tibo lah, Bundo. Masuak, masuak, sayang. Masuak. Yo, yo, lai banyak datang. Lai, Bundo. Ah, duduak. Buek anak gadih ni, Bundo. Ah, yo, duduaklah dulu. Ah, tibo ketua Karang Taruna, tibo. Ah, bagus lah itu, ah. Cakep. Anak ambo. Wah, anak Ijun. Ah, iyolah, yo. Duduaklah dulu. Kito mulai bacarito-carito saketek dulu. Ah, jadi biko lah. Duduak dulu, payah bana, duduak kadang-kadang nah. Ah, tarimo kasih lah datang ka Bundo deh. Apo namonyo tu? Kito kan kini ko banyak bana nan salah. Duduak, aduh, yo tu. Salma. Jan model tu, malu awak. Iko mancontoh-contoh sajo. Eh, padiah salah, bukan nan salah, Mak. Ndak basuruah minum, ndak basuruah duduak. Makan, makan lah, sayang, makan. Jadi, apo nan disabuik sumbang duo baleh? Sumbang duo baleh tu ado nan disabuik sumbang tu lai jaleh di awak. Alun jaleh bana lah dari dulu. Ah, nan disabuik sumbang tu iyolah salah. Tapi salah tu alun salah-salah bana lai. Masih bisa dipailuak asal kito tegur. Ah, banyak pakaro sumbang. Sumbang tagak. Banyak sumbang tagak. Tagak tapi jalan, tagak di tampek jalan sorang-sorang. Apolagi kito padusi. Sumbang duduak, sumbang kurenan. Sumbang kurenan, Pak, awak bakawan-kawan itu galak-galak, awak tasingguang urang kan, di awak seperti itu. Ah, iyo kan? Ah, si Ansa, awak anak laki-laki, paga dalam nagari. Sa, Sa, jan mancaliak itu doh. Doh, doh, jan mancaliak. Padiasalah, dah, dah, dah. Jan mancaliak rumah bundo. Sa, Dia. Ah, cuci tangan kembali lai. Ah, beko bundo bagi apo jadi fotokopi ni, jadi awak palajari di rumah, awak terapkan di masyarakat. Jadi, bia kito ko tahu ma nan elok, ma nan buruak, ma nan bana, ma nan salah. Baralek, baralek, baralek. Baralek, maaf, aku selalu maaf, baralek, baralek. Sabanta baralek. Iya. Ya, benar. Apo nan dia sabuik ko? Etek tu nalepon tadi, Bundo. Nah. Oh, nyo cari Bundo, keceknyo, baralek, keceknyo. Sudah. Lah sabulan ko duo kali baralek, baralek ka baralek, Bundo. Ndak tahu nyo ari musim pangujan lah, ndak bisa mandiang padi, bareh maha. Ekonomi sulik, nyo baralek, baralek, Bundo. 2 menit lagi waktunya ya, ibu-ibu. Eh, ibu-ibu. Bundo, ndak itu doh, Bundo. Hah? Ari lah jam 4 lewat. Eh, awak masih lah, ndak itu doh, Bundo. Awak lah bajanji jo Ayah Salma tadi, Bundo. Bajanji jo Ayah Salma jam 4. Ini masih lah. Eh, makasih lah, Bundo. Lain kali lah, Bundo, yo, Bundo. Lain kali lah, Bundo. Kok lah bajanji dah. Bundo-bundo kasadonyo. Dengan berakhirnya sumbang makan telah kami jalankan sumbang 12, maka berakhirlah pulalah drama sumbang 12 dari Kabupaten Dharmasraya. Semoga dapat menjadi pelajaran untuk kami semua dan juga untuk kita semua. Kok ado nan kurang-kurang, Bundo, minta tolong kami ditungkuak ditambahi bisuak. Dengan berakhirnya drama ini, kami aturkan assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mantap, Dharmasraya.